Taux deix naaiv yie mbuo TLC Iu-Mienh Video Production norm mbuox. Naaiv se zeiz dongh wuov zoux dauh koiv fim wuov FTC Iu-Mienh Video Production norm group. Ih zanc yie mbuo zeix duqv maaih siang-jaa dorngx cingx daaih tiuv mbuo mbuox heuc TLC. TLC naaiv se zeiz gorngv Dangc Lorh Zeux Iu-Mienh Video Production nor. Mbuo mienh muoz-doic duqv buatc liuz, nqa'haav hingv qiemx zuqc aamx cing-jaa ngaanh ni zoux fim borqv fim nor, div dorh yie mbuo duqv. Jiex mingh yie aengx mbuox taux naaiv fiev nzung mienh, Zeux Fuc Yunh Guangv, daaih doqc deix nzung, gorngv deix fei-baaih an naaiv bun mienh muoz-doic mangc. Yiem naaiv mingh mangc duqv. Laengz zingh. Ih hnoi yie mbuo mienh nyei hnoi aqv, ndau wuov guei-youz hnyangx, 7 hlaax naaiv 17, Janx nyei ndau wuov hnoi se เดือน 9 วันที่ 3, 93. Ih hnoi yie duqv daaih naaiv gorngv deix waac bieqc naaiv, gorngv video tape naaiv ndau aav dorn siouc mbuo zoux video tape, yie duqv daaih gorngv deix waac an naaiv bun mbuo Iu-Mienh camv buatc. Ndau wuov mbuo mienh loz-hnoi yiem wuov jiex loz-deic-bung gorngv yiem Zong-Guoqv biaux njiec gorngv Janx-Laauv, yiem Janx-Laauv biaux njiec Janx-Taiv, yiem Janx-Taiv biaux taux naaiv Meiv-Guoqv deic-bung. Mbuo Iu-Mienh doh naanc lungh ndiev hnangv haaix nor, yie se ndau wuov fiev duqv i diuh nzung daaih an naaiv. Ndau wuov gorx-youz dongh buatc jiex wuov deix se mbuo domh nzoih bungx duqv daaih mangc. Domh nzoih meih jangx jangx meih, mbuo gorngv mv buatc jiex wuov deix se gorngv duqv haiz qiex duqv buatc mienh doqc diqv dien nzung an naaiv bun mbuo muangx. Yiem naaiv mingh aqv, ndau wuov yie doqc nzung aqv. Faanv lunx wenv ninh zingh se qiex sin oc, dorh nzauc tin-ndiev se fei oc laangc. Iu-Nyanc wetv zinh corc wetv zoih laaix coux, koiv mengh zunh mbuox zuangx ziux oc beic. Dongh corc wetv zoih lorz wetv nangh ging aeqv, dinc oc, ziepc buv nquenc muonc orn seix oc fiou. Yiem weic wetv ziouc dingc tin daaih nyei hnangv oc, fiuv ziux biauv cuonx oc, daaih ziux naaiv ziouc. Tuix ziux wetv qouv taux wetv jangx dongh nyei doz, zeiv mouc maaih nyunc jouv youz daaih naaiv ciouv. Zeiv zoih wetv guangc dongh wetv fei baeqv fuix oc, biauv cuotv liaauc ging guoqv zaangc oc ziouc. Naamh taaix wetv mungv singx Iu-Nyanc zeiv mouc, fei cou ziepc zeiv sen oc daaux zanc mienv oc jaax. Nyutc zeiv wetv fun maac baeqc nyeic nyei fuix, geuv jiex nyiemc yienc faanv lunx oc ziouc. Dongh zong wetv zorngx nyanc biauv huaang nyei liuz, sen zaangc Iu-Nyanc nzauh yie oc yoc. Ih fuqv mbaeqc ih jien naaiv weic domh ziouv loh, qiu ndaauh Meiv Guoqv tei fei oc laangc. Meiv Guoqv tingv wuonh huaangx zaangc liuz, junh jiv wuonh daaih geuh baav oc nyienz. Mueiz laangc mbaeqc wuonh daaih bun yungz maengc oc, ciangx taux kungx daaih geuh zuangx oc nyienz. Naamh qiu mbaeqc dorngh baeng hungh jaa nyei nzaic oc, nyouh nyiemc zoih oc siouv jaa lorh winh. Ziuh ziuh mbaeqc tingv wuonh baengc maanv lunx oc, daaih pauv linh tin huv hiaangx oc gaux. Ziux nyei naaiv tingv wuonh mienh mbeu nyei maengc oc, jaax duangh naamh nyouz lueic sorng oc liouh. Iu nyanc naaiv baengh maanc maaih juov baeqv oc, zaangv guoqv gunv ziuc zienc nyei oc ninh. Namh dueiv mbaeqc namh njoux iu nyanc mongv oc, namh gengh bouc daaux hueic orv oc ziouc. Youz taux jaax yaac ninh zingh fuix zoih faanv nyei nzaangc beu liuz oc diuc. Iu nyanc naaiv baengh maanc tuiv liuz weic oc, nzoih jaax biaux cuotv taaih ziuh oc ziouc. Naamh nyouz bun nqoi gorqv zeic jouv, ziex dorh mbeu maengx koiv duangh oc yoc. Tuix ziuc mbaeqc qiu taux mbaeqc zingh kamv deix oc, setv maaih guei fuix youz dorh naaiv nzauh. Gaengh zuangx yaac maaih duqv bienx fiou loh, naamh nyouz mbiouh mbiouh mouc yangh oc taamh. Nyei daaih youh feix baengc zingh kuonx oc, kuv naamh kuv nyouz yaac mbeu oc diuc. Meiv Guoqv mbaeqc duqv jinv naaiv korv-lienh zien oc, wuonh laangc bun biuv zuangx nyei nor taamh. Youz daaih baav batv dauh baav batv naaiv qiu faam muonz oc, hlaax nyanc oix qiu nyieqc ziuh oc ziouc. Zuangx gunv naaiv Iu-Mienh caangh laangh waac oc, naamh nyouz daaih nzoih qiu fiou oc sou. Baac dauh mbaeqc njiec zeiv zienh dunv dingc oc, funx dingc jiem ninh leih zuangx oc cien. Juangc longc jai zai gorqv bun nzang louh, juangc winh zeiv mueiz gorqv ziouh dingc. Yie guonx jauv haic maiv ziouc guoqv louh, nyei buonc haic youh faaux guoqv louh ziouc. Faam buonc haengh jauv maiv jangx naamh daaih louh, fai buonc jouc ziuh liauz guoqv louh ziouc. Mv buonc naaiv zetv zanc taaih ziuh guoqv louh, faam-bung fai louc zanc nzorh naaiv fiou. Taux seix nyei naanc liouh lunc nyei nouh, naanc heuc naanc siex zuqc bun nor nqoi. Siou ziepc maaih laanh hiuang, dunv nyinh waac oc, nyinh lueic mbueiz tinc hnangv suiv loh liouh. Doix minc hiuang zinh zeiv beiv liuz, youc nzauc nziex hlo yaac naaiv buangh. Zuqc yangh zien oc, zuangx bun ting wuonh nzoih guaav loh fiem. Zuqc sou zinh nyanc gorqv yiem biuv loh, maengh fingx zong horngh nyienx haaix oc horngh. Tin ndie zuangx nyanc duqv tingv fienx oc, daaih jaa ndie zingx koiv duangh oc nyouc. Mv zeiz nzung ih hnoi duqv doqc dorng mbuoqc naaiv. Yaac nduov wuov mv maaih ziangh hoc daaih nduov wuov diqv dien doqc bun mbuo mienh camv muangx hnangv, yaac gorngv daaih yaac mv tongx daapc. Mv baac se nduov wuov mbuo domh nzoih jangx taux loz-hnoi jauv se doqc taux mbuo wuov, doqc deix daaih bun mbuo mienh camv muangx. Gorngv haaix dauh duqv buatc liuz se domh nzoih jangx loz-hnoi mbuo yiem deic-bung kouv ndongc haaix, biaux taux naaiv deic-bung kouv ndongc haaix, zanc mbuo biaux taux naaiv deic-bung nyei hnoi daaih, se daaih nduov wuov zuqc deix daaih bun mbuo muangx hnangv yaac mv benx muangx. Gorngv nyei waac se gorngv nzengc mbuoqc naaiv hnangv aqv.